أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Дала къобал дойла вай мел лелориг. Дала шен тӀехь дойла. Ша везар, шен дин дезар лойла вайн сийлахьчу АллахӀ Дала. Цул тӀаьхьа вай дуьйцуш дара, бусалба вежарий, Делан гергарчу нахах лаьцна дуьйцуш дара вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь уьш хьахийна хилар, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен суннатехь уьш хьахийна хилар, вай сунний ахӀлангахь ду, ахӀлу суннах ду вай, вай суннийш хилар, гӀазкхийн маттара суннийш хуьлу вай, вай Ӏакъидатангахь шен бух болуша цхьа меттиг ю а, Делан гергара нах а вай къобалбеш хилар, царна АллахӀ Дала цхьацца караматаш делла хилар. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тидам тӀебохуьйтуш боху, сан ма елашна аьлла, бакъдолуш шен гергара нах а, царна цхьа а кхерам хир бац, кхана догӀучу къематдийнахь, дукхах берш кхерабелла, бӀарзбеллачу хенахь, я уьш гӀайгӀане хир бац, дукхах берш гӀайгӀане хиллачу хенахь. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала церан долу сипаташ дуьйцуш: الذين آمنوا, уьш бу уьш шен гергара нах а, хьакъ ма ду ийман диллина, وكانوا يتقون, цул тӀаьхьа шех кхоьруш хила болуш болу нах а, уьш шен гергара нах бу, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Иштта болуш болу шен цӀена лайш шен гергарчу нахана дуьнен чохь кхаъ бу царна, кхана догӀучу къематдийнахь кхаъ бу царна. Иштта сийлахь волчу АллахӀ Дала кхечу аятангахь: إن أولياءه إلا المتقون, шен гергарнаш ма бац хьуна, шех кхоьруш бен аьлла-кх. Ткъа Делах кхерар хӀун ду аьлчи, Делах кхерар вай сих-сиха хьехам а до иза, дуккха а хьалха дӀабахана хила болуш болчара оцу Делах кхераре дуккха маьӀнаш а даьхна, цара уггар хаза а, уггар хьалха а хьадалош дерг иза ду а, Абу ТӀалиб кӀант Ӏела, Дела реза хуьлда цунна, цо аьлларг. Цо аьлла-кх Делах кхерар иза ду хьуна аьлла: الخوف من الجليل, сийлахь волчу оцу АллахӀ Делах хьо кхерар ду хьуна, والعمل بالتنزيل, оцу АллахӀа доссийна хила долуш долу оцу Къуръанца ахь Ӏамал яр ду хьуна, والقناعة بالقليل, оцу АллахӀ Дала хьайна деллачуьнца хьо тоам беш, кхачо еш хьо хилар ду хьуна, والاستعداد ليوم الرحيل, кхана догӀучу къематдийнахь, оцу кхана догӀучу къематдийнахь хьо кечам беш хилар ду хьуна аьлла бохург ду, хьо хаза хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадат деш хилар ду хьуна бохург ду иза. И ду-кх Делах кхерар. Ткъа тахана вай дуьйцур ду оцу АллахӀ Дала, оцу Делан шен гергарчу нахана делла хила долуш долу караматаш. И караматаш дийцале вай хьахор ду, и карамат хӀун ду а, цул а хьалхарниг а муӀжизат ду а. МуӀжизат олуш дерг а иза АллахӀ Дала шен пайхамаршна делларг ду а, карамат а иза оцу АллахӀ Дала шен цӀена хила болуш болу лайшна делларг ду иза. فالمعجزة, хьалха муӀжизат, пайхамаршна делла хила долуш долу, и хьалха даьккхина и дуьйцур ду вай. هي الأمر الخارق للعادة. И муха боху бу хьуна аьлча, и муӀжизат, и пайхамаршна АллахӀ Дала шайн мостагӀашна хьалха, шайна тӀаьхьахӀиттина болуш болчарна хьалха а, и толош, и ойбуш, и бакъонна тӀехь хилар билгалдоккхуш, цуьнца йолуш йолу шеконаш дӀайохуш, Дала царна луш хила болуш бу. Цхьацца боху бу иза, цхьацца хьал ду иза. Ӏадатехь адамна дан ца луш хила долуш долу, адамна ала ца луш, лела ца луш хила долуш долу. مما يجريه الله تعالى على يد نبي تصديقا له, АллахӀ Дала шен пайхамаран куьйгахула хуьлуьйту иза, и бакъвеш. Масалан, Салихь пайхамарна елла хила йолуш йолу эмкал. واليد والعصا لموسى, Мусан делла хила долуш долу куьг цо чоьта а доьллина, хьадаьккхинчуьнан куьг къегина хуьлуш хилла цуьнан чӀогӀа. ТӀехьаьжнарг тӀехьа бӀаьрса галла а доккхуш, оццул чӀогӀа сила долуш. Юха шен чоьта дахийча, и куьг шен метте дӀахӀуттуш. Иштта Ӏаса елла хилла цуьнан АллахӀ Дала, эцу замангахь бозбанчаллаш лелош нах чӀогӀа гӀарабевлла болу дела, и Ӏаса муха хилла хьуна аьлча, цо охьакхоьссича, йоккха текхарг хуьлуш хилла иза, юханехь цо и хьалаьцча, юханехь Ӏаса хуьлуш хилла цуьнан. Иштта пайхамаршна дуккха а ду уьш дийцича. Ткъа вай элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, сийлахь волчу АллахӀ Дала дуккха а муӀжизаташ делла. Цара уггар доккха муӀжизат хӀун ду аьлча, и пайхамар бакъвеш хила долуш долу боху бу элира-кх вай муӀжизат. Иза дер ду оцу АллахӀ Дала вайн элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръан доссадар. И Къуръан, Шел хьалха диссина хилла долуш долу тептарш, цу чохь шен бегге чулацам, и чохь дерг, и чохь доцург долуш, шен цхьана а хьаьрф тӀехь, мел чӀогӀа мотт хууш верг, мел чӀогӀа меттан говзалла йолуш волчунна, шен цхьана а хьаьрф тӀехь гӀалат даккхалур доцуш, оццул чӀогӀа АллахӀ Дала аьлла, АллахӀ Делан къамел ду иза. Хьалха диссина хилла долуш долу тептарш, Забур хуьлийла иза, Таврат хуьлийла иза, Инжил хуьлийла иза, шайн заманна диссина тептарш дара уьш, амма и Къуръан, вайн элчанна тӀедоссина долуш долу и Къуръан муха ду те аьлча, мел замангахь долуш долу Ӏилма, дуьненан Ӏилма мел садийларх, и мел лакха хьалдаларх, иза дуьненан Ӏилманца догӀуш, тӀаьхьадуьсуш доцуш, хьалха даьлла догӀуш, оццул шен чӀогӀа чулацам болуш, иштта ду и Къуръан. Иштта и муӀжизат и ду, ткъа карамат хӀун ду те аьлча, иза дукха изза болх бу иза, аса Ӏадатехь адамна ца далуш хила долуш долу, ца лелуш хила болуш болу болх бу иза, эцу АллахӀ Дала шен цӀена хила болуш болу лайна кегийрхой хуьлуьйту иза. ХӀунда? Дуьххьара пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилийтара, тасдикъан лаху, и пайхамар бакъвеш, и бакъ хилар билгалдоккхуш, а шен гергарчу нахана икраман лахум, церан лерам беш, шен гергахь уьш лераме хилар билгалдоккхуш. Кама фи къиссати Марьям, Марьям къиссатангахь ма-хиллара, да воцу доьзалхо вара, ва асхьабул кахфи, хьеха дай, эцу чохь 300 шарахь сов, эцу чохь бийшина а Ӏийна, цул тӀаьхьа АллахӀ Дала уьш денбина, эццахь болуш болчу нахана уьш дийна буй юкъа хаа а хаийтина, иштта и церан хьал деха дийцар ду иза. И хӀора карамат, эцу АллахӀ Дала шен гергарчу нахана луш хила долуш долу хӀора карамат, иза ша дерриге а вайн элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муӀжизатан юкъадогӀуш ду, хӀунда аьлча эцу АллахӀ Дала шен гергарчу нахана цхьа а карамат делла ма дац хьуна, и шен гергара нах а Делан элчанна тӀаьхьабазар бахьана долуш бен. Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатан уьш тӀаьхьабазар бахьана долуш, и Делан элчан доссийна хила долуш долу и шариӀат цара дуьззина дӀакхехьар бахьана долуш АллахӀ Дала царна делла ду и карамат. Цундела царна делла караматаш вайн элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муӀжизат юкъадогӀуш ду. Ва ла ясбуту аннаха караматун, и карамат хилар соцур дац хьуна, хьан-хьанне цо цхьа фокус йи цо, цхьа хуу ди цо, тахана дуьнен чохь дуккха нах бу-кх, куьзиг ду, и куьзиг хьалоций, цхьа хӀума хьалоций, иза куьзганал дехьа а йоккхуш. Кхидерг дуккха белхаш вайн довзуш ду, интернет чохь хьоьжуш, массанхьа гуш ду вайна. Иштта хила болуш болу болх цунах и Ӏадатехь адамна ца далуш хӀума долуш долу хӀума делахь иза карамат дац иза, хӀунда аьлча карамат тесна дац хьуна, и карамат карамат лорур дац хьуна, нагахь санна и карамат оцун куьйга ца хиллехь, я оцун хьокъехь ца хиллехь, Къуръанций, суннатций нисвелла хила волуш волчунна. Амма муха хуьлийла, кафир хуьлийла, галваьлла стаг хуьлийла, боьха стаг хуьлийла, бусалба ву бохуш валахь а, хӀетте а, нагахь санна и бакъ хьакъ ма-дду, Делах кхоьруш, Делан цӀена и лай вацахь, цуьнгахь дерг карамат ца хуьлу, цуьнгахь ерг я фокус елахь, я цхьа жини базар елахь цхьаъ хуьлу. Амма Делан гергарчу нахана луш дерг иза карамат ду. Цундела и караматаш вай хьехадалле хьалха, эцу АллахӀ Дала хӀокху умматехь пайхамарш дӀабевллачул тӀаьхьа, эцу Делан гергарчу нахах уггар хьалхарнаш Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху, Ӏумар ибн Хаттаб, тӀаккха Ӏусман, Ӏели бохуш, оцу уггар Делан гергарчу нахах хӀокху умматан уггар гергара нах бу уьш. Делан велеш бу уьш. Царна цу тӀаьхьа иштта хила долуш долу цхьацца дийцарш, царна хила долуш долу караматаш дуьйцур ду вай, уьш дийцале хьалха, эцу АллахӀ Дала вайн элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, делла хила долуш долу муӀжизаташ уьш хьалха догӀур ду вай. Вай юьххьехь ма-аллара, АллахӀ Дала вайн элчанна делла хила долуш долу, и тамашийна хила долуш долу, Ӏадатехь цхьанне ца далуш, ца лелуш хила долуш долу, эцу муӀжизаташех ду хьуна уггар хьалхарниг, эцу АллахӀ Дала цуьнга Къуръан доссадар. القرآن هو أعظم المعجزات. И Къуръан уггар цуьнан даккхийчу муӀжизаташех ду иза, хӀунда аьлча эцу Ӏаьрбийн маттан говзалла, ша ерриге говзалла эцу Къуръан чохь йолу дела. Ша массо а чӀогӀа говза къамел деш, мел чӀогӀа къамел дан хууш верг, мел чӀогӀа байташ хууш верг, и ша верриге а хӀетте а, эцу Къуръан чу хьаьжча а, эцу чохь массо а аса ша буьйцуш хила болуш болу Ӏаьрбийн меттан бух цу чохь цуьнан карабо дела. Эцу Ӏаьрбийн меттан бух бу и Къуръан. Оццул чӀогӀа, тӀаккха цӀеначу Ӏаьрбийн маттахь хьааьлла ду иза. Иза шолгӀаниг бахьана хӀун ду иштта и чӀогӀа хилар? والمصادقة من قبل اكتشافاته, мел хан-зама яларх адамо дуьнен чохь долуш долу шен Ӏилманца гучудаьккхина хила долуш долу хӀума, масалан, дуьне малх гонахьа хьийзаш хилар, и дуьне ша цуьнан гонахьа хьийзачу заманахь и ша хьийзаш хилар, и массо а ден буьйса дар, и ша дерриге белхаш, оцу адамо кхин эзар шо даьлча цара гучудохун долуш долу хӀума ша дерриш а, оцу Къуръан чохь хьахийна а ду, оцу Къуръано оцу адамо гучудоккхур долуш долчун там беш ду-кх. Иштта кхоалгӀа бахьана хӀун ду, хин долуш долу белхаш а, тӀаккха цу чохь билгалдевлла а долу дела. Бакъдолуш и Къуръан даиманна лаьтта къематде даллалц лаьттар долуш Делан Элчан муӀжизат ду иза, хӀунда аьлча шен чулацам тӀех боккха болуш, шен гӀовс тасар тӀех хаза долуш, шен дӀадешар чӀогӀа, тӀаккха маттана аьхна долуш, иштта чӀогӀа и долу дела. Бакъдолуш сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и Къуръан доссочу замангахь, и зама хӀун зама яра аьлча, меттан говзалла чӀогӀа гӀараяьлла зама яра иза. Ахь цхьамма ваха а вахана, 1000 байт хьаэцча, оцуьнга ладоьгӀуш хила болуш болчеран оццул чӀогӀа эс дара церан, и 1000 байт цо цӀа бина хьайийцина йоццушехь, и 1000 байт юхане хьайийцалуш. Оццул чӀогӀа эс долуш, память йолуш зама хилла иза Ӏаьрбашна юккъехь. Еша, язъе оцу балан гӀарабевлла ца хиллехь, амма хезна хила долуш долу хӀума чӀогӀа хьалоцуш хилла цара. Генара хьан гучуваьлла эмкалца, хьан гучуваьлла хила волуш волу стаг, и шен эмкалца хӀокхунна тӀекхачале, цуьнан эмкал хьокъехь, цуьнан болар хьокъехь, цуьнан уллехь волуш волу стеган хьокъехь байташ йохуш, масийтта бӀе байт йоккхуш хилла цара, оццул чӀогӀа оцу Ӏаьрбийн меттах говзалла йолуш зама хилла иза. Цундела АллахӀ Дала уьш оцу меттан говзаллица уьш болу дела, АллахӀ Дала цаьрга аьлла-кх, къовсам дӀакхайкхийна-кх Цо. Цо аьлла-кх. Къуръан чохь сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, оцу замангахь и Къуръан къобал ца деш хила болуш болу и меттан говзаллехь, уггар чӀогӀа меттан говзалла йолуш хила болуш болу оцу мушрикинашка. قل, ахьа алий, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: لئن اجتمعت الإنس والجن. Ас кестнахе ахь дӀаалалахьана, шу жиннаш, шу адамаш, ша дерриге а шу гулделчи, على أن يأتوا بمثل هذا القرآن, хӀара Къуръан саннарг шаьш ала, шайн меттан говзаллица хӀара Къуръан санна дешнаш ала, нагахь санна и болх бе ала цаьрга. ТӀаккха АллахӀ Дала боху: لا يأتون بمثله, и саннарг алалур ма дац царна. И ша берриш а вовшах кхетча, шайн меттан говзалла ерриг вовшах тоьхча, и шайга мел долуш долу хьекъал вовшах тоьхча а, и Къуръан санна алалур ма дац царна. ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا, уьш мел чӀогӀа вовшах накъосталла цара дича а. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала тӀаккха цул тӀаьхьа боху. Дуьххьара дин Къуръан даладе аьлла, цул тӀаьхьа 10 аят даладе аьлла-кх цаьрга. Сийлахь волчу АллахӀ Дала цул тӀаьхьа боху: قل, ахьа, فأتوا بعشر سور مثله. Эцу Къуръанна ахь аьлла ду, хӀай Мухьаммад, хьайгара аьлла ду, ахь хӀун динчаьргара хьаэцна дешнаш ду бохуш, уьш байташ ю бохуш, хьуна эца Къуръан хьокъехь и къамелаш деш хила болуш болча, эца мушрикинашкахь ала, и дуьззина Къуръан дало ца даладелира царна, эца Къуръанах санна долуш долу цхьа 10 сурат даладе ала цаьрга. Цул тӀаьхьа иза ца даладелла царна. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала цхьа сурат даладе аьлла цаьрга. فأتوا بسورة مثله. ТӀаккха шаьш оццула и Къуръан бакъ дац бохуш далахь, и адамо аьлла бохуш далахь, эца Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и шегара аьлла багӀахь, эца Къуръан чу цхьа сурат, и санна меттан говзаллица, и санна чулацам чӀогӀа хиларца, иштта ала хаза долуш, аьхна долуш цхьа сурат даладайша аьлла, иза ца даладелла царна. Оццула чӀогӀа чулацам болуш, и Къуръан Ӏамош, и сарф-нахьу, эца Ӏаьрбойн грамматика Ӏамош хила волуш волу стаганна, ша мел Ӏамадо Ӏаьрбийн мотт, шен кӀезиг хаий хаьаш, оццул чӀогӀа чулацам болуш мотт бу и Ӏаьрбийн мотт. Ӏаьрбийн меттан бух и ша берриге Къуръан ду-кх. Цундела хьалхара муӀжизат иза Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деллачух иза дара, и Къуръан сийлахь волчу АллахӀ Дала оццул чӀогӀа долуш, тӀаккха и Къуръан цуьнга доссадара. ШолгӀаниг хӀун ду? Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Маккара Филистинехь долуш долчу, вай Байтул-Акъса долуш долчу оцу маьждиге а вигна, цхьана буьйсанна хилла ду иза. Мел еха зама ю, мел еха меттиг ю иза, тахана-м кеман тӀе а хаийна, сихонца кхача тарлора, амма оцу замангахь хьекъало тӀе а ца дуьтуш, оццула еха меттиг, дукха меттиг ю иза. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, буьйсанна гӀатта а вина, тӀаьхьа вай дуьйцур ду иза. Буьйсанна гӀатта а вина, эца Байтул-Макъдисе, Филистине дӀа а вигна, оцу буьйсанна цигахь цхьа ши ракаӀат ламаз дина, цул тӀаьхьа оцу АллахӀ Дала оцу стигалшка хьала а вигна, оцу ворхӀе стигала хьала а вигна, эццахь вайна тӀе доссийна, тӀедехкина хила долуш долу и ламазаш тӀе а дохкуш, иштта и бохлелла. Иза оцу АллахӀ Дала вайн элчанна делла хила долуш долу муӀжизаташех шолгӀа муӀжизат ду иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала цу хьокъехь дина цхьана сурате цӀе а тиллина-кх, Исраъ сурат аьлла. Сийлахь волчу АллахӀ цу хьокъехь боху: «سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير». Ма цӀена ву-кх иза, боху АллахӀ Дала, ша шен цӀанвеш ву, шеца там боцуш хила долуш долу массо а хӀуманах. Ма цӀена ву-кх ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, шен лай буьйсанна Масжидул-Хьарам, хьаьжийн цӀенна, оцу Масжидул-Хьарам чуьра, إلى المسجد الأقصى, оцу Иерусалимехь долуш долчу Акъса олучу маьждиге вигна волчу. الذي باركنا حوله, иштта маьждиг дара иза, шен гонахьа оха беркат дина хила долуш долу. Малайкаш тӀедисдарций а, пайхамар цига дӀагулбаларций а. И бохам хӀунда бина ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: «لنريه من آياتنا», шен ницкъ цуьнга гайтархьама. «إنه هو السميع البصير». Баккъала а, сийлахь волчу АллахӀ Дала шех боху: массо а хӀума хезаш ву ша, массо а хӀума гуш ву ша. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана буьйсанна эццигера Филистине дӀавигна иза. Эцу буьйсанехь, эцу стигала, ворхӀалгӀа стигала хьала а вигна, цигахь массо а пайхамарш а гина, цигахь кхин а парз ламаз тӀе а диллина, юханехь Байтул-Макъдисе охьа а валийна, юханехь эцу буьйсанехь ша вижина хила волуш волчу Макка юханехь дӀа а вигна иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шега элчанал тӀедоссийначхьана дуьйна, и ислам дӀакхайкхош къахьоьгуш вара иза. Эцу Делаца накъосталла деш хила, декъашхо беш хила болуш болу шен къоме а, АллахӀ Дела цхьаъ ве, Ӏибадат эцу АллахӀ Далла цхьанна бен дан мегаш дац бохуш, и Дела цхьаъ варе уьш дӀакхойкхуш вара иза, эцу некъахь дуккха халонаш тӀеӀитталора вайн Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Массо а агӀор халонаш, сингаттамаш тӀеӀитталора цунна. وكان صابرا واثقا بالله تعالى. ХӀетте а Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шеца накъостий кӀеззиг боллушехь, шега ницкъ боццушехь а, АллахӀ Делах тешна вара иза, АллахӀ Дала шех толург хилар собаре вара иза. Цуьнан деваша Абу ТӀалиб, эцо а, эца шайн къоман юккъехь а лераме стаг вара иза, хьалхарчу нахах хьалха стаг вара иза. Эцо а шен хӀокхунна беш хила болуш болу дуккха цатемаш бух бетташ а, оцунах тӀехбевлла Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, куьг кховдо ца баьхьаш а, иштта цхьа зама яьккхинехь а, делахь цхьа хан елира, эцу АллахӀ Дала шен элча кхин чӀогӀа зе ваьккхира. Иза муха дара аьлча а, иццул и Ӏалашвеш хила волуш волу, цуьнан гӀортор хила волуш волу Абу ТӀалиб дӀакхалхавар дара-кх. ДӀакхелхира и Абу ТӀалиб. فحزن النبي صلى الله عليه وسلم كثيرا. Иштта шен гӀортор шена улле дӀаяьлча, Делан Элча чӀогӀа гӀайгӀане хилира. وتلقى من قريش الأذى الكثير. Цул тӀаьхьа, цул хьалха и волчу хенахь цуьнга дан ца баьхьа хила болуш болу а цатемаш а, и Абу ТӀалиб дӀаваьллачул тӀаьхьа цатемаш бира цара цунна. Кхин са а бехира цара цунна, халонаш са а ехира цара. Эццахь и дӀакхелхина дукха хан ялале, оцу шера чохь а хӀокхунна дуьххьара хӀокху умматехь уггар хьалха ийман дина хила йолуш йолу, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бакъвина хила йолуш йолу, бусалбачу нехан нана а йолуш йолу Хадижат дӀакхелхира, АллахӀ Дела реза хуьлийла цунна. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀайгӀане хилла чу веанчу хенахь а, и паргӀатваккхара цо, цунна тӀеӀоттаелла хила долуш халонаш, цунна байна хила болуш болу чам а, и байбора цо. Иштта цунна собар лора цо, чӀогӀа гӀо деш яра и цунна, шен даьхни кхоош яцара и Хадижат цунна. Иза дӀакхелхинчул тӀаьхьа, Абу ТӀалиб дӀакхелхина, эттӀе и Хадижат а шена улле дӀаяьлча, Делан Элча чӀогӀа гӀайгӀане хилира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам.